Haere mā, nō nā poro e hā o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Noa atu ē ʻua haʻafaufaʻa ʻore te tiripuna teitei nō Pari ē ʻia ʻōpanihia te poroʻi e te hoʻoraʻa o te ʻavaʻava tāuira i te fenua nei, nō te toeʻa ra o te mau faʻaueraʻa mana maoro hepetoma noa, inaha te ʻavaʻava i te ʻavaʻava tāuira te tumu mātāmua o te pohe o te taʻata i ō tātou nei. Tei roto te mau piahi nō te piha hopeʻa i te faʻaineineraʻa i te mau hiʻopoʻaraʻa parau tūʻite baccalauréat, ʻua haʻamata te mau tāpaʻopaʻoraʻa i ʻō i te tahua, i te tahua natirara Parcoursup, te uiraʻa ra, e aha te tōroʻa tā te piahi e tītau nei, pāhonoraʻa i roto i teie nei veʻa. E haere atoʻa tātou i Taravao e i Tautira, inaha mai te ʻāvaʻe novemara tō te ua topa noa ra i teie pae fenua, tei haʻafifi te feiā faʻaʻapu ʻua pē te rahiraʻa o te mau māʻa, ʻaita atu e rāveʻa e tanu ʻāpī i te māʻa. E nō tā tātou nei ʻapi tūʻaro, e tāpeʻa mai tātou i te fārereiraʻa tūʻaro pereʻoʻo taʻataʻahi, te ʻĀribariba Programme, haʻamauhia e Winsi i te mau ʻāʻahiata mahana piti e mahana maha, nō te taʻahi tiʻa atu i te Belvédère nō te mauʻa Aorai e vai ra i Pīraʻe, tā tātou ia e hiʻo mai te pae hopeʻa o teie nei veʻa. ʻAi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō Faraire nei, hōʻē taʻata i te toru e puhipuhi nei i te ʻavaʻava i ō tātou nei, te mea ʻino roa atu nā roto ia i teie rāveʻa o te ʻavaʻava tāuira, tei aurahihia i te feiā ʻāpī nō teie tau, e nō te ārairaʻa i te uʻi ʻāpī i mua i teie taoʻa ʻino mau nō te ea, te mau rāveʻa haʻapaʻariraʻa, te faʻautuʻaraʻa e te ʻōpaniraʻa, ʻua faʻaineine maorohia e te faʻatereraʻa hau nō te ea, inaha te mau maʻi huru rau mai roto mai i te puhipuhiraʻa i te ʻavaʻava, 40 miria i te matahiti hōʻē, e amohia nei te tāpura haʻamāuʻaraʻa e amohia ra e te fare turutaʻa, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai Mātai Horai e ʻo Laure Philibert. I te fenua nei, mai te 18 e tae atu i te 69 o te matahiti, 37 i niʻa i te hānere o te taʻata e puhipuhi nei i te ʻavaʻava. Te auraʻa hōʻē ia taʻata i niʻa i te toru, e piti uʻi ʻāpī i niʻa i te toru, tei niʻa ia rātou i te faʻaʻohiparaʻa i te mau ʻavaʻava tāuira, te mea ʻāpī roa, 12 matahiti. I roto i tāna tāpura ārairaʻa, 2026, 2036, faʻaineinehia e tō te faʻatereraʻa hau nō te ea, ʻa piti matahiti. ʻUa niu i tāna mau ʻōpanipaniraʻa nō te uʻi ʻāpī, mai te 15, haere atu i te 25 o te matahiti. Te mau faʻatureraʻa o te ʻōpaniraʻa ia i teie uʻi ʻāpī i teie ʻavaʻava uira, ʻeiaha rātou ia ʻitehia i roto i te mau fare hoʻoraʻa ʻavaʻava, e ʻavaʻava tāuira. ʻŌpanihia te feiā hoʻo i teie mau ʻavaʻava i te piaraʻa i te mau rāveʻa faʻatīanianiraʻa i roto i te mau fare toa, tītauhia i te huna i teie mau pūʻohu ʻavaʻava, ʻeiaha teie mau tamariʻi ia ʻite. E nō te mau faʻanoʻanoʻa o teie mau ʻavaʻava tāuira e tāʻotiʻa. I te fenua nei, 100 taʻata e pohe nei i te matahiti hōʻē i te mau huru maʻi, mai roto mai te ʻavaʻava. E nō te feiā paʻari e puhipuhi atoʻa nei i te ʻavaʻava, rave rahi atoʻa te mau rāveʻa tauturu, rapaʻauraʻa, ferurihia nō rātou. E nō te feiā hoʻo, te hiʻopoʻa tāmauraʻa ia i tā rātou mau parau faʻatiʻa, nō te poroʻi e te hoʻoraʻa. Le tabac et la vapote autour des écoles, les lieux de vente seront réglementés et la consommation aussi sera... Pāpū maitaʻi te mau faʻatureraʻa e ʻōpani roa i te puhipuhiraʻa ʻavaʻava tāuira i mua i te mau fare haʻapiʻiraʻa. ʻEiaha te feiā ʻāpī ia ʻite i teie mau ʻohipa tā mātou o te pārururaʻa ia rātou. Nō te feiā paʻari e ʻōpanihia i te puhipuhi i te ʻavaʻava, i te mau vāhi taʻata i niʻa i te taupeʻe, te vāhi inuraʻa e te vāhi tāmāʻaraʻa. Te auraʻa e ʻimi i te haʻamau i te hōʻē vāhi nō rātou, teie faʻanahoraʻa tē rave atoʻahia ra e Niu Terani. Mai teie atu matahiti e tae atu i te matahiti 2029, faʻahepohia i te tauiraʻa i te ʻū e te hōhoʻa o te pūʻohu ʻavaʻava. Hōroʻa atoʻahia ra te taime nō te feiā e poroʻi nei i te mau ʻavaʻava, te haʻapauraʻa i tā rātou mau ʻāfata poroʻi e nahia e rātou. Oraraʻa haʻapiʻiraʻa i teie I teie ʻāvaʻe tiunu i muri nei, e tupu te mau hiʻopoʻaraʻa nō te tītau i te parau tūʻite baccalauréat, ʻua haʻamata te mau piahi nō te piha hopeʻa i te tāpaʻopaʻo i tō rātou nei iʻoa i teie tahua natirara Parcoursup. E aha te tiʻamāʻa haʻapiʻiraʻa tā rātou e tītau nei, te fare haʻapiʻiraʻa atoʻa i teie pae avatea, ʻua tupu te hōʻē rururaʻa i te Forum Post-Bac, i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Paulo Gauguin e vai ra i Papeʻete, tē mai te mau haʻapāpūraʻa Jeanne Tinorua rāua Hoanui Atuaiva. I te hepetoma i muri nei, te mau tāpaʻoraʻa iʻoa i niʻa i te tahua natirara Parcoursup e iritihia ai. E aha te tōroʻa i tāpapahia ra i te piahi, te parau tūʻite tītauhia, e hau roa atu i hea e haere ai nō te faʻananea i te haʻapiʻiraʻa. Nō vetahi o te mau piahi e tītau i te parau tūʻite baccalauréat, tē tūtāperepere noa ra te feruriraʻa. Mea rahi te mau tōroʻa e faʻaʻiteʻitehia ra, maoti te reira, ʻua tupu mai te hinaʻaro i roto iāʻu nō te tahi tōroʻa. Qui m'intéressait. ʻAita vau e ʻanaʻanatae faʻahou i te haere i te haʻapiʻiraʻa, e haere au e fāfā i te nuʻu faʻehau ʻo tei tiʻa atoʻa mai i roto i teie faʻanahoraʻa. Peut-être que ça peut me plaire. On a les élèves qui savent déjà. Tē vai ra te mau piahi, pāpū ʻē na e aha te tōroʻa e tītauhia ra ia rātou. Haere mai rātou e ʻaita ui iā mātou, e ui atoʻa i te mau haʻamāramaramaraʻa hau roa atu, tē vai ra vetahi, pāenu roa. E te fāfā haere nei te mau fare haʻapiʻiraʻa teitei. Vœux sur Parcoursup. ʻA tahi faʻahou nei te fare haʻapiʻiraʻa nō Paulo Gauguin ʻa faʻatupu ai i teie huru faʻanahoraʻa. Hau i te 15 mau fare haʻapiʻiraʻa teitei nō te fenua nei, te pū a te hau, e tō te hau nui, ʻo tei tītauhia, te fā, maoti rā, te arataʻi pāpūraʻa i te mau piahi. C'est aussi l'objectif aujourd'hui. Te fā o teie faʻanahoraʻa maoti te arataʻi pāpūraʻa i te mau piahi tae noa atu i te mau metua, tei tītau manihini atoʻahia nāhea i te faʻaʻī i tā rātou puʻe parau i niʻa ia Parcoursup. ʻIa ʻite atoʻa rātou i te mau tōroʻa mātau-ʻore-hia e rātou, e ʻo tei riro i te faʻatupu i te ʻanaʻanataeraʻa. Qui n'aurait pas imaginé. Maoti teie faʻanahoraʻa, ʻua ʻite au tē vai ra te parau pūʻite BTS nō te mau paturaʻa rahiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa te Tarano Maiʻao. Tē tūʻati nei i niʻa i te tōroʻa o tāʻu e tāpapa ra. Un peu pour ce que je cherche. E iritihia te mau tāpaʻoraʻa iʻoa i niʻa ia Parcoursup mai te 19 nō tēnuare, haere roa i te 12 nō māti. I te fare haʻapiʻiraʻa nō Paulo Gauguin, hau i te 500 mau piahi ʻo tē tītau i tā rātou parau tūʻite baccalauréat nō teie matahiti. E vaiiho roa tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, e haere roa tātou i teie nei i Taravao, e i Tautira, e ʻite mai tātou i te ʻāvaʻe novemara, tō te ua topa noa raʻa i teie nā tuhaʻa, e ua te haʻafifi i te feiā faʻaʻapu, hau i te ʻāfaraʻa o te māʻa ua pē, ʻaita atu e rāveʻa e tanu ʻāpī i te māʻa, Davidson Bennett te mau haʻapāpūraʻa. Nā te feiā faʻaʻapu, ʻohipa faufaʻa roa te pape. ʻEiaha atoʻa rā ʻia hōpuna, e ʻino te tumu, ʻino atoʻa ia i te māʻa, ʻino roa ia e te faʻaʻapu. Tāfifi te ʻohipa, hein? Te haere tanu māʻa, hein? Te māʻa tupu. Rā, e pē te māʻa i te tumu. Terā atoʻa, hein? Pē te māʻa, hein? Terā ʻoe. Te haere tanu māʻa ʻāpī, ʻua hōpuna te pape, hein? Mea rahi roa te māʻa ua. Teie nei, feiā faʻaʻāpī noa, hein? Faʻaʻāpī noa pē te māʻa, hein? Te rāveʻa, mai terā ʻoe, hein? I mua atoʻa i teie mau fifi, ʻaita atoʻa e rāveʻa ʻē atu, e taui i te mau vāhi tanuraʻa māʻa, taui atoʻa i te mau māʻa tanu, faʻaʻāpī atoʻa ia i te mau faʻaʻapu. E te ʻoe e ʻohipa i tanu ʻoe e faʻaʻāpī, tīaʻi ʻoe e hoʻi mai te māʻa, teie nei, terā ʻoe e hoʻo. ʻUa hiti mai te parau ē, te ʻohipa ra a te hau fenua i te parau o te tahi faufaʻa moni, nō te tautururaʻa i te feiā faʻaʻapu. ʻUa faʻaroʻo vau tē vai ra hōʻē tauturu, nō mātou te feiā taʻata faʻaʻapu, hein? Teie nei, tē tīaʻi noa ra. Tei pāpū, e tāmau noa ia a te feiā faʻaʻapu i te faʻaitoito i te tanu ʻāpī i tā rātou mau māʻa. E mai Taravao e i Tautira e haere roa tātou i Pīraʻe, e ʻite mai ʻoutou i te mau ʻaʻahiata mahana piti e mahana maha, e ʻāmui te hōʻē pupu māʻona nō te taʻahi tiʻa atu i te Belvédère, nō te mauʻa Aorai, faʻanahoraʻa tei haʻamauhia e Wincy nō te mau māʻona atoʻa e hinaʻaro ra e faʻaʻetaʻeta i tō rātou nei tino hou, ʻa tāpapa i tā rātou nei vāhi raveraʻa ʻohipa, e toru rātou i te haʻamataraʻa mai, e i teie mahana, ʻua hau i te 30, Désiré Teivao, e ʻo Hoanui Atuahiva tei tiʻa atu i te ʻaʻahiata nō te ʻāpeʻe i teie pupu, ʻa hiʻo mai. Hora 4 i te ʻāʻahiata, e ʻua ineine ʻē na te mau pereʻoʻo taʻataʻahi mātāmua nō te taʻahi tiʻa atu i te tahua Belvédère. Mai te ʻāvaʻe Tetepara tō WinSA, raʻatira pupu haʻamauraʻa i teie faʻanahoraʻa, ʻo tāna e rave nei te mau ʻāʻahiata mahana piti e mahana maha, e piti aʻe taime i roto i te hepetoma. Pauroa te poʻipoʻi, ʻa mai mātou te mahana piti e te mahana maha. Hora 4 ʻoia ē. Nō te mea, mea rahi paʻi i roto ia mātou rave paʻi te ʻohipa. Teie nei ʻimi rātou te hora nō haere paʻi tūʻaro. Teie nei, ʻua ʻite hoʻi nei e fare heihei, te hinaʻaro aro. I te haʻamataraʻa mai, e toru noa taʻata, i teie mahana e taiʻohia e 30 rahiraʻa māʻona. Feiā hoe, māʻona, pereʻoʻo taʻataʻahi, e tē vai atu ra. Ben, moi, c'est ma première fois, je découvre ça. ʻA tahi nei au ʻa tomo ai i roto i teie pupu, mea huru maoro riʻi ʻo Heiariʻi, maoti te rāveʻa o te natirara mātou i te ʻiteraʻa i teie tūʻaro. I teie mahana, tē vai nei te mata ʻāpī, e ʻua hau i te 30 rahiraʻa māʻona. Donc, c'est sympa, on est plus d'une trentaine là quand même. Dimanche dernier, on a fait Montmarault. Tāpati maʻiri, ʻua paʻuma mātou i te mouʻa Marau. 15 rahiraʻa mātou, e i te mahana piti e te mahana maha, i ʻō nei ia i te Belvédère nei. Ça fait du bien et c'est super. Mea maitaʻi roa nō te tino e nō te ea. Mea huru fifi riʻi te araraʻa mai, terā rā, mea rahi mātou e terā te vāhi ʻanaʻanatae. Maoti teie fārereiraʻa ʻāribariba, e nehenehe ā te mau māʻona e faʻaʻetaʻeta i tō rātou nei tino, hou ʻa tāpapa ai i tā rātou vāhi raveraʻa ʻohipa. Terā, e faʻaea nō tātou i roto i te tūʻaro, ananahi e faʻaau atu tō tātou mau ʻaito tuʻepōpō, Tahiti United, i te pupu nō ʻAuteraria Melbourne, i te fenua Aotearoa, hōʻē tataʻuraʻa tei tārenahia nō nā ʻāvaʻe e pae haerehia atu nei, e vaʻu atoʻa rā pupu nō Pātitifā ʻo tē ʻāmui atoʻa atu, tuʻeraʻa pōpō tā ʻoutou e nehenehe e ʻāpeʻe atu i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata, e tahua natirara Facebook, ananahi mai te hora 1 maʻiri, 55 miniti. E hau tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, e pauroa tātou i Mataiva, nō te haʻafaufaʻa i te parau nō te rimaʻī, hōʻē teie o te ʻimiraʻa faufaʻa o teie motu, e maha rahiraʻa fare rimaʻī, nō teie rā pō e faʻahiti mai tātou i te parau o Vaihere Rohi, ʻoia e hoʻohoʻo nei i tāna mau taoʻa i te fare rimaʻī, fatuhia i te ʻoire i Pahuʻa, ʻua fārereihia atu ʻoia i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa, ʻo Mātai Horai. Ei, mea uru, mea faʻahiahia roa te oraraʻa nei. E aha te taʻata? Pauroa, te taʻata, te oraraʻa, ʻaita e māniania. E vahine moʻorea ʻo Vaihere Rohi, mai te matahiti 2007 tōna haʻamataraʻa i te ʻohipa rimaʻī, reva atu ai tōna hoa i Taratoni. Tōna hoa e taʻata Mataiva. ʻUa hoʻi mai te matahiti 2023 nō te tau faʻaearaʻa i te motu. Mai reira i te faʻaotiraʻa e hoʻi roa mai te ʻāiʻa nei e ora ai. Tē vai ra te tahi taureʻareʻa ʻāpī, pō nā, ʻua ʻite paʻi rātou tāiʻa, haere ʻohi te kokia, e pepe, ʻa fai mai rātou hoʻo. E hoʻo vau maʻa mōhina kokia, c'est comme, ʻaita tāʻu taime faʻahou nō te haere e ʻohi. E hoʻo noa mai ia vau. Obligé ʻua hāmani faʻahou nā nei, e? Faʻaʻī faʻahou paʻi tāʻu rā maʻa. Te 2024, tōna ʻohiparaʻa i roto i teie fare rimaʻī, fatuhia i te ʻoire. E teie mau taoʻa huru rau, te rahiraʻa, nā te mau manihini e hoʻo mai nei, mai roto mai rātou nā fare fāriʻiraʻa e maha. Pauroa terā maʻa rātere haere mai nei ʻo mātou, nā rātere local, locaux. Taʻata Tahiti. Taʻata Tahiti. Ei, ʻite nei rātou, mea māmā e tā ʻoe kōtou Tahiti. Parce que vau, hāmani vau hōʻē hiʻo. E tō vau hiʻo nō tāʻu haʻamāuʻaraʻa nō tāʻu hiʻo, e tō rave rahi nei iho. Parce que nō te aha, parce que terā maʻa pupu tāʻu ʻohi. Mea gratuit, e nei mea hoʻohia mai, nāʻu iho haere e ʻohi. Mai te tauatini farāni Pātitifā te moni tahua ia o tāna mau tauihaʻa rimaʻī. E maha o rātou fare rimaʻī i Mataiva nei. Terā nā teie atoʻa parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.